laso sai teng nang ko kathe bang lage nilitum lason lo jitu aprang pen jitu ningkan kwan pen aprang nilitum la dong hap area mate hedong khere basa ladak musti hini arat do soceng thenta la pen nomati ke parlo lasona arat lapu rong trainer kep ni arat do laso rong trainer kep arat ningkan kwan pen ne la bangso towar ki chohang kilong un e ningkan ning kwan do nilitum ke chesong bon setame nilitum churunai Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghangsar lapen Joyraming Lengsar lapen akeha deputy chairman sar alang litum aning ke mepen ajok nilitum han labangso towar nang pipen nang pidera phi nilitum rong asor rong ber rong thak doan nilitum lapu rong krener ke barat chehok pro son si theklong lo labangso chehok pro pipen non nilitum thek iglong labangke ke thekhulong mang lason ajo kuari atom pan hala so hot pen nilitum laso labang so towar klem bom hot pen nanga pas iksak dun hala bang so hot pen nilitum chisong bom lo bon sitame nilitum pan nang lang plot nang dong rop ajoy ne alang litum pan belek atowar do hala pule nang litum kuari atom an ke chehela no punilitum ha so hot pen chethan jingki bon sitame nilitum ake hai sar tum han tame chingwai chingsai pen sar tum pen chingwai si sar tum si than lo nang litum kuari atowar bang ke akaprek chi ernoi akai deputy chairman si mohol tumhan puiglo lapen kuaria malik tumhan hang si puiglo sitame alang litum saralam tar juje banil tum rong arat alam tar juje nona bangke nili tumhan ke chonghu pon bom lo laso tawar non bangke pun ilo non bangke ke chonghu te galo kula mela si pon bom lo lapen drain mukha tame la tawar ke sui nang orpi lo longlor bangke la tawar si nang tong phun der lo lapen kisumana long nang litum non la kamera menjong se hala hai towar kain no jong si snap dam bo tang te nang tum heklong iji lasin nitum dong hap arat do an ben ining ki pung sin labang so towar bang ke non ke dampar bang ke sulilong lelo dampar upelo arlong ke roy agari bang ke tuteli sin litum bang ke bonpo laso jong si komane jong si laso pato ek the bote nilitum rong nerkep rong krener kep arat do la rong krener kep arat pen nilitum sodak ing saji labang so kang saji long bang pak tanang si jogon long le atheni litum rong asor sila so ing saji laso ahut kang sai hut nilitum han adai to hinodak lason klem ri punilitum han hasor ni nang kenang pupedet sia kemiji lasinili lansinili lamthe pachini penji Karbianglong live athengno mate Karbianglong apharang ke tum doan athengno nili juniri pen Satu parking lo pernah jok ke anu ni posto. Kasi itu dong kabarat tu mini tapi pungik lo. Kasi kuari tu mabangke. Laso tu bar bang hela le dia sikit melo. Majok ke tum kita mi la along ison son bangke helat masih helat long ni lo. Nili tum dong kabasor kita mi ton telo la along helat along kiraya gari pan kulote nili tum dong kabatum tami. Cesong itu an tami. Itu mangi tu bar bang ikinang son lo. Ha kumen tu atin pe ano ni nilitum dong haba pil the to war ko ano ni kisung ko ano ni ko ha ni pi ni po atin pe ta mi bang